Шупашкарта фитнес-аэробика енӗпе шкул ачисен спартакиади иртрӗ. Унта 1500 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Кӑҫалхипе республикӑра шкул ачисен спартакиадине тӑваттӑмӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Фитнес-аэробика енӗпе ӑмӑртакан ушкӑн ҫулран-ҫул йышланса пырать. Ҫакӑн сӑлтавӗ шкулсенче физкультурӑн виҫҫӗмӗш сехетне шӑпах ҫак спорт тӗсне уйӑрнӑран. Районсенчи спорт керменӗсенче секцисем уҫни те фитнес-аэробикӑна аталанма пулӑшать. Конкурссем ирттерни вара пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май парать. Спартакиадӑра тӗрлӗ ӳсӗмри ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Пӗтӗмпе кубоксемпе медальсем ҫӗнсе илессишӗн 65 ушкӑн тупӑшрӗ. Вӑрнар районӗнчи ҫамрӑк ӑстасемшӗн ку пӗрремӗш ӑмӑрту пулчӗ. Питӗ ҫамрӑк команда, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш уйӑх кӑна тренироваться тӑватпӑр. Хамӑншӑн та ку питӗ ҫӗнӗлӗх, мӗншӗн тесен эп малтан клубра ӗҫленӗ. Ачасем те питӗ кӑмӑлпа килчӗҫ паян выступать тума. Кӗҫӗн классенче вӗренекенсем те аслисенчен юлмаҫҫӗ. Хусканусене пӗр евӗр илӗртӳллӗ тӑваҫҫӗ. Эпир паян ташлама килтӗмӗр. Эпир аэробикӑпа фитнеса 4 ҫул вӗренетпӗр. Конкурса пӗрремӗш хут килтӗмӗр. Эпир хамӑр ташара мостик, шпагат, колесо тӑватпӑр. Паян пӗрремӗш вырӑн йышӑнасшӑн. Спортсменсен ӑсталӑхне аэробика, степ-аэробика тата хип-хоп енӗпе хакларӗҫ. Уйрӑмах Канаш, Тӑвай тата Ҫӗмӗрле районӗсенчи атлетсем палӑрчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Игорь Ульянов.